tong khanao ina sakya kaisa chini paran borok mongol rupini hinai train accident mani abo khanao chungnai khlai mani besarong khana boy boni onumanik boy 51 bo parane para hangka to brigudas ni hangka je spot ngada hangka ganthanam biani phaiman train ke bo train bodai saka dikini phaikana telemora bokakni aba hai ge police rok sok phaijak data bo police rok sok phaijak ekini tamklai ani basa bor thangi family bo o thangmani ni ani tini thangmani khai tini kha ang thangkata tini thangai di boro phayo ngai biang thanglani muk kau sabiya mane hokni phaigeta nogo phaiman ita ngai no gari khoi ang sesong ngano bo se nogo thangka ngai ang phayo khata iko phaike khoro trok samalai phaikata ta orok khoi kuthimal phaigeta thaimaya borok do nugui ang tamo arok ani bakha tong thoya ta aro bo ani phaina musung tong ta ani bakha tong thoya bakha thui tong ta gari ni ngai to phaimani o hatani simi borok do nu hore ta mung kha aro borok nei haing ketina ani bakha tong thoya ng tong chok phe khai yang bang phayo bo yang pang chok de ne chok nunggo a chok numa am ting nai tini chok nung jak de nungai thango ni sawo bo ja o paran borok saman ta bo di borok te bini khorang khana wo nogo ni sawo ngai nogo thangi chok nungi thang khata bo emne hokni bade nok ta cham khai hok chimi da khai hok khayo aro phanto bari botong aro no phantor bota chera rok khobso chera rok borok bori ko tham kai tha kusuma sa to eke emne nong parani mung khatamo birgudas emne thine ni mung khatamo ni bosai ni mung mongol chandra boys rok busung khna 50 rok khna 50 emne sai ke boro kun daw doctor tong khaya sai chung no iko hari ni peran phaina ni salai ta boy saring train bai freja ko ni khna kata obono khna charta saro kong kha ngai orore borok bo bisi kering kai nok gana bo ingjang kai ba ke bo nok biya ta boy sab khai ke saisung nong khna ni babi ota saisung ta okay